Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Kepada yang kami hormati para alim ulama dan para masyayikh, khususnya Al-Mukarram Kiai Muhammad Ghazali Bahar, kepada yang kami hormati Ketua Takmir dan Remaja Masjid Besar Raudhatul Jannah beserta para pengurus-pengurusnya dan para pemirsa Suara Radio Banyuanyar Indah yang dipancarkan dari Masjid Besar Raudhatul Jannah, sekaligus para jamaah-jamaah pengajian Pondok Ramadan yang saya cintai. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan hidayahnya kepada kita, sehingga kita bisa berkumpul di dalam acara rangka pengajian Pondok Ramadan dengan keadaan sehat walafiat. Tak lupa juga, salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan dan terlimpahkan kepada junjungan kita, yakni Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita pada alam kegelapan sampai alam terang benderang, dan menuntun kita pada jalan yang lurus, yaitu jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, kami selaku pembawa acara ingin membacakan tema pengajian Pondok Ramadan yang pada hari ini, yakni peranan generasi muda dalam Islam yang dipimpin oleh penyaji atau Al-Mukarram Kiai Muhammad Ghazali Bahar. Namun, sebelum memulai acara pengajian sore hari ini, marilah kita membaca Suratul Fatihah terlebih dahulu. Mudah-mudahan acara ini diberikan kelancaran pada akhir dan diberikan kesehatan, panjang umur, serta diberikan kesehatan dalam bertemu acara bulan Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Ala hadina wa ala suratul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutnya, penyampaian materi yang dipimpin oleh Al-Mukarram Kiai Muhammad Ghazali Bahar, kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Segenap para habaib, para kiai, tokoh masyarakat yang sangat saya hormati dan takzimi, segenap pengurus takmir Masjid Besar Raudatul Jannah, utamanya ketua takmir, yang sangat saya hormati, adik-adik remaja masjid, panitia Pondok Ramadan yang saya banggakan, keluarga besar jamaah Masjid Raudatul Jannah yang saya hormati, hadirin dan hadirat, pemirsa SBI, Suara Banyuanyar Indah, yang saya hormati. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan bisa istiqomah menggali pengetahuan. Mudah-mudahan acara seperti ini bisa menginspirasi semua masyarakat, utamanya generasi muda, untuk terus menggali dan menggali ilmu pengetahuan. Salatullah ma'a salamihi mudah-mudahan dilimpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya untuk sedikit menyampaikan tentang peranan generasi muda dalam Islam. Kaulâ dhibi' ngabâs judulla nèka ta' onèng sè ngoca'a. Tapi yang jelas, bâdâ dhâbu, "Syubbanul yaum rijalul ghad." Pemuda hari ini adalah pimpinan hari esok. Dunia berputar terus, terus berputar. Mungkin sekarang orang yang berperan adalah bukan pemuda, tapi mau tidak mau, siap atau tidak siap, 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun yang akan datang, maka remaja inilah yang mengganti posisi generasi tua. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini pimpinan hari esok. Oleh sebab itu, ma' terlalu serius mon bahasa Indonesia. Maka dâ' ka adik-adik remaja, panjhennengngan kodhu andi' semacam semboyan. "Kun rajulan rijluhu 'alas tsara wa himmatuhu fauqas tsaraya." Jadilah kau seorang laki-laki, seorang pemuda yang kakinya berdiri tegak di atas bumi, tapi cita-citanya menembus ke atas bintang suraya. Soko boleh bâdâ è bhumè, tapi cita-cita harus berada di atas bintang suraya. Para hadirin dan hadirat serta pemirsa SBI yang saya hormati, di saat Nabi Yakub èrabuin malaikat maut, Nabi Yakub nèka biyasana mon malem Jum'at andi' tamoy. Tamoyya nèka bânnè tamoy biyasa, Tamoyya nèka bânnè tamoy ghâlorghâ. Tamoy nèka tamoy sè èkatakaè kaulâ bân panjhennengngan. Sèra? Malaèkat maot. Bân malem Jum'at. Pola terro sè bâdâ sè terro kennalla ngèrèng. Tiap malem Jum'at andi' tamoy nyamana malaèkat maot. Malaèkat sè tokang ngala' nyabâ. Malaikat yang memisahkan manusia dengan saudaranya. Malaèkat sè èkatako'è sareng kaulâ bân panjhennengngan setiap malem Jum'at. Moy-tamoyan sareng Nabi Yakub. Satu saat Nabi Yakub nèka adhâbu, "Malaèkat maot, napa? Kaulâ bân panjhennengngan ta' la akanca. Tiap malem Jum'at panjhennengngan rabu ka ka'ènto, kaulâ cè' sennengnga, cè' akrabbhâ kaulâ bân panjhennengngan. Sementara kaulâ andi' cita-cita terro husnul khotimah, terro dâ' remma akhèrra odi' nèka bhâghus. Kasempatan kaangghuy dhân kaulâ akanca bân panjhennengngan, malaèkat maot, kaulâ terro ta' mènta'a ka panjhennengngan." "Mènta napa?" "Sabellum dhân kaulâ èdhâbuwâ nyabâna sareng panjhennengngan, tolong kabhârin dhimèn. Kabhârin dhimèn malè dhân kaulâ siap bân bisa husnul khotimah." Malaèkat maot ajâwâb, "Oh, èngghi." Marè ka'ènto pas ta' onèng rabu. Èdhântè' samènggu, 2 mènggu, sampè' sabulân ta' rabu, sabulân, 2 bulân, sampè' sataon ta' rabu, sataon, 2 taon, sampè' pan-bârâmpan taon ta' rabu. Orèng nèka mon jhân seppo, kèra-kèra jhân ghântheng napa jhân jhubâ'? Jhân jhubâ'. Akhèr Nabi Yakub cè' seppon. Sè asalla obu'na nèka celleng obâ potè alias obân. Sè asalla ghighina lengkap ngakan jamudin èpakarotthok pas ronto tong-sèttong alias ngol-ngol. Sè asalla kolè'na tanyèng marè ghânèka kerso', kerso', kerso' alias kèro'. Di saat ka'ènto, teppa' malem Jum'at, malaèkat maot ghi' ta' rabu, Nabi Yakub akarèntek, pola kalèro engko' bilân mènta ka malaèkat maot, malè èkabhâri dhimèn sabellum engko' rè kala' nyabâ bân malaèkat maot. Ternyata malaèkat ma' ta' rabu sampè' pan-bârâmpan polo taon. Pola kalèro pola. Saat akarèntek ka'ènto, malaèkat maot rabu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Panjhennengngan malaèkat maot?" "Èngghi." "Panjhennengngan dhimèn rabu ka ka'ènto, mèsem mangkèn ma' marongo'. Panjhennengngan dhimèn rabu ka ka'ènto wajah bersahabat, mangkèn ma' wajah rampok. Panjhennengngan rabu ka ka'ènto dhimèn ngangghuy kalambhi biru, mangkèn ma' ngangghuy kalambhi potè. Bâdâ ponapa, malaèkat maot?" "Nabi Yakub, kaulâ mangkèn ka ka'ènto ngala'a nyabâna panjhennengngan." "Mangkèn, ha, mangkèn." Ma' bâdâ malaèkat carpak, can aberri' kabhâr kaadâ', tanpa aberri' kabhâr ngala'a nyabâ dhân kaulâ. Para rabu sè kaulâ hormatè, kisah ka'ènto terpatri bâdâ neng Al-Qur'an. "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal maut, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun." È bâkto Nabi Yakub siap èdhâbu' nyabâna sareng malaèkat maot, Nabbhi Yakub nèka mapolong pottra-pottrana, mapolong kompoyya, mapolong generasi muda, mapolong remaja masjid, èpapolong kabbhi. Èpapolong. Generasi muda, pottra-pottrana èpolong. Kenapa? Karena menunggu saat-saat kematian. Bânnè pas ngala' Qur'an, maca Qur'an, bânnè. Bânnè pas langsung ngasojud, ma'lè husnul khotimah, matè teppa'na sojud, bânnè. Tapè justru Nabbhi Yakub nèka mapolong pottra-pottrana. "Am kuntum syuhada'a." Apa kamu tidak melihat, menyaksikan, "idh hadara Ya'qubal maut," di saat Nabi Yakub hampir menemui ajal. Dâ' remma dhâbu Nabi Yakub dâ' ka pottra-pottrana. Dâ' remma dhâbu Nabi Yakub dâ' ka kompoyya. Dâ' remma dhâbu Nabi Yakub dâ' ka generasi muda. "Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di." He tang ana', he tang kompoy, wahai generasi muda, "ma ta'buduna min ba'di," apa yang kelak engkau sembah setelah aku meninggal, Na'? Kèra-kèra bâ'na nyembâ apa dhinèng engko' rèya tadâ', Cong? Apa bâ'na tettep segghut ka Masjid Raudhatul Jannah? Apa bâ'na rèya tettep ngalakonè solat lèma bâkto? Apa bâ'na rèya tettep menuhankan Allah, tidak menuhankan benda? "Ma ta'buduna min ba'di." Satu pertanyaan yang sangat mendasar untuk generasi muda. "Ma ta'buduna min ba'di?" Apa yang akan kau sembah setelah aku meninggal? Para hadirin dan hadirat, jamaah Masjid Besar Raudhatul Jannah, pemirsa Suara Banyuanyar Indah. Dâ' remma jâwâbbhâ generasi muda. Jâwâbbhâ pottra-pottrèna, kompoy-kompoyya Nabi Yakub di saat ditanya, "Ma ta'buduna min ba'di?" Apa yang akan kau sembah setelah aku meninggal? "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahida." Bapa', emba', ca'èpon pottra-pottrèn, ca'èpon kompoyya, "Na'budu ilahaka wa ilaha abaika." Dân kaulâ tettep istiqomah nyembâ dâ' ka Pangèranna panjhennengngan. Istiqomah nyembâ dâ' ka Pangèranna bapa'na panjhennengngan, Ibrahim, Nabi Ibrahim, wa Ismail, bân Nabi Ismail, wa Ishaqa, ilaha wahida, Tuhan yang tunggal. Wa nahnu lahu muslimun, bân dân kaulâ dhâddhi orèng sè pasra. Para pemirsa Radio SBI, hadirin keluarga besar jamaah Raudhatul Jannah. Yang menarik dalam firman ini bukan "ma ta'kuluna min ba'di". Apa sè èkakana bâ'na, Cong, mon ko' matè? Ya tettep ngakan nasè', masa' ngakana bâto, ta? "Ma ta'kuluna min ba'di." Bukan seperti itu. Sè èkabâtèrè sareng orèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan nèka, "Ma ta'buduna min ba'di." Apa yang akan kamu sembah setelah aku meninggal? Dâ' remma nasibbhâ Masjid Raudhatul Jannah lagghu' rèya dâ' remma. Alhamdulillah, adik-adik remaja masjid luar biasa nèka. Kenapa? Karena panjhennengngan akan mewarisi kepengurusan yang akan datang. "Ma ta'buduna min ba'di." "Qalu na'budu ilahaka." Dân kaulâ nyembâ dâ' ka Pangèranna panjhennengngan. Wa ilaha abaika, bân dâ' Pangèranna bapa'na panjhennengngan. Sèra? Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, ilaha wahida. Ta' langsung na'budu ilaha wahida. Ta' langsung saka'ènto. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Kaulâ nyembâ dâ' ka Pangèranna panjhennengngan, bapa'-bapa'na panjhennengngan. Artèna dâ' remma generasi muda, remaja sekarang ini jhâ' sampè' meninggalkan amalia-amalia bagus bapa'-bapa'na bân emba-embana empèyan. Jhâ' sampè' meninggalkan amalia-amalia bagus. Mon bapa'na panjhennengngan, embana panjhennengngan, generasi-generasi seppo, Ahlus Sunnah wal Jamaah, jhâ' sampè' aobâ dhâddhi ahlul fitnah berjamaah. Mon embana panjhennengngan, bapa'na panjhennengngan biyasa tahlilan, jhâ' sampè' aobâ pas anti tahlil. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Ta' langsung na'budu ilaha wahida, enten. Tapè ilahaka wa ilaha abaika. Dâ' remma rèng seppo dhimèn. Tahlilan. Terrossaghi tahlilan. Generasi muda jhâ' sampè' panjhennengngan nèka ta' apal tahlil. Alhamdulillah, remaja masjid luar biasa. Apa yang menjadi amaliyah bagus emba-emba kaulâ sareng panjhennengngan, bapa' kaulâ sareng panjhennengngan perlu dilestarikan, perlu juga diamalkan oleh generasi muda dan generasi-generasi yang selanjutnya. Ya, biyasa tahlilan, ghi tahlilan. Manabi panjhennengngan sè po-seppo akèrèm ghânjhârân dâ' ka bapa'na embana panjhennengngan sè neng kobhur, jhâ' sampè' bapa'na panjhennengngan, he, adhi'-adhi' remaja, teppa'na bâdâ neng kobhurân, pas bân empèyan ta' èkèrèmè tahlil, ta' èkèrèmè du'a. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishak. Generasi-generasi mangkèn nèka harus mencontoh amaliyah baik generasi-generasi pendahulu kita. Wa nahnu lahu muslimun. Ca'èpon pottra-pottra dhân kaulâ pasra dâ' ka Ghustè Allah. Para pemirsa sè kaulâ hormatè dan hadirin keluarga besar Jamaah Masjid Raudhatul Jannah. Situasi mangkèn, generasi muda harus dirangkul. Karena napa? Karena na'-kana' muda nèka badannya masih kuat dan masih mencari bentuk. Malah kadang-kadang ingin diperhatikan. Na'-kana' muda nèka ingin diperhatikan. Maka kadang-kadang karena ingin diperhatikan, ingin punya nilai tambah dibanding dengan yang lain. Mon terro punya nilai tambah dibandingkan yang lain, arahkan hal-hal sè positif. Dhâng-kadhâng ingin diperhatikan, nèka ngangghuy hal-hal sè negatif. Cem-macem. Maka perlu dirangkul. Na'-kana' ngodâ nèka padâna lajângan. Onèng lajângan. Lajângan nèka mon ghi' anyar, èonjhuk, biyasana lèng-tèlèngen biyasana. Mèrèng, mèrèng. Abâssaghi, bhâi. Oh, ma' mèrèng dâ' iyâ, ma' mèrèng dâ' iyâ. Mon bâdâ lajângan mèrèng, ma' lè lajângan nèka mombul, è bâdâ remma? Èperro napa èpotel? Nah, èperro. Anapa ma' èperro? Iyâ malè mapan, malè ngombul. Mon pas èpotel, rosak, Pak. Kenapa? Karena lajangan nèka masih mencari bentuk. Endâ' ngombol nèka lumayan, pon. Dâ' remma carana adhi'-adhi' remaja nèka di saat mencari bentuk, jhâ' panglo tapè nasèhatèn. Mon èpanglo rosak, Pak. Mon ènasèhatèn mapan. Lajangan nèka mon ghi' lèng-tèlèngan mencari bentuk, dâ' remma carana, perro nasèhatèn, jhâ' potel. Coba sè ghighiri malolo dât-ngodâdhân, ya adâ' la, rosak pas nèka. Dâ' remma carana. Saporan, omongin empat mata. Jhâ' ghighirin è adâ'na orèng. Cong, alhamdulillah, Cong. Jhâ' sakèng bâ'na lajangan rè molaè ngombol, Cong. Engko' bangga ngabâs ka lajangan molaè ngombol. Coma, Cong, bâdâ korangnga sakonè', parlo nèka perro. Dâ' remma bâ'na ta' ghenna. Abâ'na bhâdhânna ghi' sehat, ma' rèng-sabhârâng kalakowanna ngamok dât-ngodâdhân, Pak. Maka alhamdulillah, remaja masjid neng Raudhatul Jannah nèka moga-moga dhâddhi percontohan kaangghuy remaja masjid di tempat yang lain. Dâ' ka generasi seppo, mon bâdâ lajangan molaè ngombol, nikmati, pon. Parkara bâdâ lèng-tèlèngnga, pacèn ghi' anyar. Tolong perro, jhâ' potel. Bân usaha'aghi jhâ' sakènga lajangan, remaja masjid, adhi'-adhi' remaja nèka jhâ' padhâddhi lajangan sambitan. Onèng lajangan sambitan? Mon lajangan sambitan nèka tojjhuna nèka duwâ', mon ta' moso pegghâ', engko' pegghâ'. Nèka lajangan sambitan. Karna tojjhuna nèka ta' saè. Mon ta' moso pegghâ' otabâ engko' pegghâ', maka lajangan sambitan nèka mestè alèng-olèng, Pak. Sè ngabâs nèka pelengngen, Pak. Alèng-olèng. Lajangan sambitan. Dâ' remma. Padhâddhi lajangan towancak. Onèng lajangan towancak? Onèng dâggi'. Lajangan towancak nèka, masyaallah. Talèna nèka bânnè bola, tapè tampar. Siap. Siap napa? Siap menghadapi tantangan angin raja. Ding la èonjhuk lajangan towancak nèka mestè alèmbâk. Jhân ngombol. Orèng sè ngabâssaghi nèka, masyaallah, tanpa terasa ka' sanèka'an kèya. Artèna dâ' remma. Lajangan mengibarkan bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Dhâddhi ngombol. Sè ngabâssaghi noro' adzikir kèya, ya Allah, remaja nèka. Makana nèka judulla, masyaallah, peranan generasi muda dalam Islam. Jhâ' padhâddhi lajangan sambitan. Mon padhâddhi lajangan sambitan, atokara malolo. È jhâlân atokar, è man-ka'emman atokar, geng-gengan nèka nyaman, remaja èpadhâddhi lajangan sambitan. Buat kegiatan sè positif, terutama di masjid nèka, masjid besar nèka, masjid kecamatan. Berarti mon remaja masjid di masjid besar nèka kegiatannya sangat positif, bân ètèro masjid-masjid laèn sè bâdâ neng dhisa, maka remaja masjid ta' osa mokka' rekening, pon. Cokop kabhâghusân-kabhâghusân bhâghussa panjhennengngan, kalakowan bhâghussa panjhennengngan nèka, ding pon ètèro, maka sampèyan ollè ghânjhârân èkèrèmè sareng remaja-remaja masjid yang lain. Maka butuh peranan positif generasi muda. Para hadirin dan hadirat jamaah Masjid Raudhatul Jannah dan pemirsa Suara Banyuanyar Indah. Bâdâ sèttong dhâbu dâri Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Sab'atun yudhilluhumullah yaumal qiyamah fi dhillihi." Ada tujuh golongan, pètto' golongan sè sareng Ghustè Allah èparèngè pajung. Èpajungè sareng Ghustè Allah yaumal qiyamati, besok di hari kiamat. Tujuh golongan nèka èpajungè sareng Ghustè Allah. Yauma la dhilla illa dhilluhu, di hari di mana tidak ada payung kecuali payungnya Allah. Sèra? Imamun adilun, pimpinan sè adil. Kaulâ sè mangkata ghi' bhuru, teppa' ngèdhing sowara. Sowarana konvoi. Kaulâ atanya, "Bâdâ napa?" Alhamdulillah, 250 lebbi kapala dhisa ampon dilantik. Torè du'aaghi. Moghâ-moghâ bapak-bapak kita, kepala desa-kepala desa kita, moghâ-moghâ èparèngè kasehatan zahir batin. Bân moghâ-moghâ dhâddhi kepala desa yang punya jiwa mengabdi. Ngabdi dâ' ka masyarakat. Karna bâdâ dhâbu, "Sayyidul qaum khadimuhum, wa khadimul qaum sayyiduhum." Pimpinan masyarakat, termasuk kepala desa. Khadimuhum, orang yang mengabdi kepada masyarakat. Wa khadimul qaum, orang yang mengabdi kepada masyarakat, sayyiduhum, itulah pimpinan masyarakat. Masya Allah. Dhing pon marè èlantik, senneng. Ngabâssaghi senneng, alhamdulillah. Senneng nèka ghi senneng pancèn. Imamun adilun, pimpinan yang adil. Kalerressan èlantik teppa' bulân Pasa. Bulân Pasa nèka 10 hari pertama rahmat, bellâssa Ghustè Allah. 10 hari kedua maghfirah, pangaporan Ghustè Allah. 10 hari ketiga itqum minan nar, merdeka dari neraka. Kepala desa di Kabupaten Probolinggo dilantik teppa' neng bulân Ramadan. Moghâ-moghâ ngèbâ rahmah, bellâs dâ' ka ra'yatta, bellâs dâ' ka masyarakatta. Sehingga tujuan bhâghussa ka'ènto moghâ-moghâ berwujud nyata. Sè nomer duwâ', maghfirah. Enga' mangkèn, molaè tangghâl sanapa mangkèn nèka? 10 hari kedua maghfirah. Yang lalu biar berlalu, terkubur bersama waktu. Tapè mangkèn panjhennengngan dhâddhi pimpinan, katakan dhâddhi cèthak neng dhisa ka'ènto, neng dhisa-dhisa dhâddhi cèthak. Maka jhâ' sen-posen, kodhu andi' sifat maghfirah. Nyapora ka sèra'a saos, baik yang mendukung atau tidak mendukung. Yang ketiga, itqum minan nar, merdeka dari neraka. Neraka nèka apoy, apoy nèka panas, buat suasana desa nèka suasana sejuk, suasana beradab, suasana penuh keagamaan. Moghâ-moghâ kepala desa yang sudah dilantik ka'dinto èparèngè kesehatan zahir batin dan bisa memiliki sifat-sifat sè bâdâ neng bulan Ramadan. Menebarkan kasih sayang, di samping memberikan maaf dan menghadirkan kesejukan. Imamun adilun, imam sè adil, pimpinan yang adil. Wa syabbun nasya'a fi ibadillah. Sè nomer 2, golongan pemuda yang tumbuh dalam beribadah kepada Allah. Pemuda. Abâ'na ghi' kowat. Ngakan Jamudin nèka, ma' dhâ Jamudin, makè bessè ghi' èkèkkè', ghi' kowat. Tapi tumbuh sebagai orang yang beribadah, masya Allah. Nèka lagghu' mendapatkan payung di mana tidak ada payung selain payung Allah. Maka payung nèka penting. Maka kaulâ sempat nulis payung. Ghi saporana. NU adalah payung bangsa. Payung tidak bisa menghentikan hujan. Tapi dengan payung kita bisa berjalan menembus derasnya hujan. Payung tidak bisa menghilangkan panas terik matahari. Tapi dengan payung kita bisa berjalan, berteduh, menembus panasnya matahari. NU tidak bisa menghilangkan arus globalisasi. Tapi dengan NU kita bisa damai mengamalkan agama dan keyakinan di negara Republik Indonesia dengan damai. NU adalah payung bangsa. Para hadirin pemirsa yang saya hormati, syabun nasya'a fi ibadillah, fi ibadatillah. Dhimèn bâdâ pemuda è zamanna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemuda nèka ibadana cakang sara. Bahkan ta' onèng tobâng jamaah è budina Ghustè Nabi. Satu saat, pemuda ka'dinto ètèmbhâli sareng Ghustè Nabi, "Cong, ka'dinto. Bâ'en endâ' èberri' amanat bi' engko'." Adhu, bânnè ghun poron, Kanjeng Nabi, dân kaulâ mala senneng, Kanjeng Nabi. Oh, iyâ. Arèya bâdâ buntu'an, Cong. Tolong aterraghi ka sèttong orèng nyamana rèya-rèya, bungkona jhâu è attassa ghunong. Jhâ' nyoro orèng, tapè aterraghi dhibi', yâ, Cong. Èngghi, Ghustè Nabi, èyaterraghi dhibi'. Akhèrra pemuda ka'dinto ngèbâ buntu'an. Amanat dâri Ghustè Nabi èghibâ ka orèng sè ètojjhu è attassa ghunong. Sampè' è tempat sè ètojjhu, pemuda nèka ulu salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Dâ' kamma sampèyan, Cong?" "Dân kaulâ èkon-pakon Ghustè Nabi èpakon ngaterraghi ka'dinto." "Alhamdulillah, kaso'on, Cong. Torè bâcot, Cong." "Bhunten, kaulâ ta' bâcot, ta." "Bâ' anapa, Cong, sampèyan ma' ta' endâ' abâcot?" "Dân kaulâ sareng Ghustè Nabi ghun èpakon ngaterraghi, ta' èpakon bâcot. Ghun èpakon ngaterraghi. Sè penting amanat èsampayaghi. Ghustè Nabi ta' makon dân kaulâ bâcot, ghi bhunten ta' bâcot dân kaulâ." Ya Allah, nèka pemuda. Mangkèn bâdâ'ân è Malaysia, bânnè neng ka'enjâ. Èsoro ka kalènang, dâpa' ka Maron dhâng-kadhâng nèka. Èsoro ka Gendhing, dâpa' ka Kraksan, talambâs. Biyasana dâteng kol 7, dâteng kol 1 nèka. Nèka nyaman talambâs. Bhunten kaulâ ta' bâcotta, karna Ghustè Nabbhi ghun makon ngaterraghi, ta' makon bâcot. Oh, sè nèka, Cong, èngghi, kaso'on, Cong, ghi, èngghi, Pa', molè. Saporana sè bânnya'. Dhâri senneng, Masya Allah, Alhamdulillah, engko' marè ngalaksana'aghi amanat. Padâna dhi'-adhi' remaja masjid ètugasèn mengawal, mensukseskan pondok Ramadan. Alhamdulillah, engko' bisa ngalaksana'aghi amanat. Marè ghânèka bâdâ bâto tèpès. Bâdâ bâto tèpès. Pemuda nèka ghânggu, Pa'. Ma' dhâddhi pas nyornè' bâdâ apa di balik bâto sè tèpès rèya. Ternyata bâdâ rèng binè' mandi. Saporana. Bâdâ orèng binè' mandi. Ngabâssaghi rèng binè' mandi nèka takerjhât, "Ya Allah, ma' rèng binè' mandi." Langsung ètotop, ma' rè poto korang ajhâr tang mata rèya. Padahal ta' sengaja. Ghun terro tao apa rè. Ternyata rèng binè' mandi. Ta' sengaja ètotop, ma' rè poto korang ajhâr tang mata rèya, korang ajhâr tang mata rèya. Nèka remaja è zamanna Kanjeng Nabi. Mon mangkèn è Malaysia bânnè neng ka'anjâ bânnè. Dhingghâ, "Adhu, dimma polè?" Pas èkowa nèka. Para hadirin sè kaulâ hormatè, singkat, akhirnya remaja nèka menyesali apa yang terjadi, nangis dâpa' ka yatim Masjid Madinah. Ngoca' pemuda nèka dâlem atèna karentek, "Ya Allah, tang mata rè mata korang ajhâr. Ma' dâ' iyâ mata rè ko, padahal ta' sengaja." Para rabu, tang mata rè mata korang ajhâr, sementara Ghustè Nabi rèya Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Asfal asfiya, terlalu molja èabâs bân tang mata sè korang ajhâr, ta' pantes tang mata rè ngabâs Kanjeng Nabi. Akhirnya burung, Pa', ta' acabis ka Kanjeng Nabi, malah buru menyesali apa yang terjadi. Secara singkat, èsarè bi' sahabat, ternyata pemuda nèka ta' adhâ'âr. Kenapa? Menyesali ngabâs bhârâng haram sè ta' sengaja. Kalerressan Sayyidina Abu Bakar, "Cong, bâ'na èdhântè' Ghustè Nabi, Cong. Bâ'na tao, Cong, engko' rè sapa?" Ta' endâ' ngabâs, nondhu' nangès. "Dân kaulâ onèng panjhennengngan ka'ènto sahabat Abu Bakar. Arapa bâ'na ma' ta' endâ' ngabâs engko', Cong?" "Mata dân kaulâ korang ajhâr. Ta' sengaja ngabâs rèng binè' mandi." "Mon ta' sengaja ta' dhusa, Cong. Makè ta' dhusa jhâ' rèng ngabâs." "Cong, ayo, Cong, toron. Ghustè Nabi adhântè' bâ'na." Dhing pon napa' ka Masjid Madinah, Ghustè Nabi teppa' ngimami solat. Di antara ayat sè èbâca, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun." Ngèdingngaghi nèka, terbayang, "Ma' korang ajhâr tang mata rèya." Akhir semaput, Pa'. Membayangkan dosa yang ia lakukan padahal tak sengaja. Dhing pon marè asolat Ghustè Nabi, sahabat pemuda nèka èrèbing sareng sahabat-sahabat sè laèn, èpatoju' è adâ'na Ghustè Nabi. Pemuda nèka ta' endâ' ngabâs, nondhu'. "Cong, arapa bâ'na ma' ta' endâ' ngabâs engko', Cong?" "Mata dân kaulâ mata korang ajhâr, Kanjeng Nabi." "Korang ajhâr dâ' remma, Cong?" "Ngabâs rèng binè' mandi ta' sengaja." "Iyâ, mon ta' sengaja ta' dhusa, Cong. Èngghi ta' dhusa jhâ' rèng ngabâs." "Cong, abâs engko', Cong. Engko' sè nyoro è bâkto ngabâs ka'ènto." Saat pandangan pemuda nèka bertatapan dengan pandangan Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemuda ka'ènto langsung rebbu, bâdâ è rèbâna Ghustè Nabbhi. Langsung sobung omor. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadhâjâ sahabat nèka cemburu, "Ya Allah, engko' terro matè nga' pemuda rèya. Engko' terro matè nga' pemuda rèya." Matè è rèbâna Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin pemirsa sè kaulâ hormatè, "Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah." Moghâ-moghâ pottra-pottrè kaulâ sareng panjhennengngan maso' dâ' ka dhâbu, "Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah," termasuk adik-adik remaja Masjid Raudhatul Jannah. Laju, "Wa rajulun dzakarallah fi khala'," bân seorang laki-laki yang selalu ingat Allah saat sepi. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng, molaè bânnya'an orèng, masya Allah, aduh, adu'a sampè' nangès, aèng mata ta' kennèng tambâ, tapè mon bi'-dhibi'ân nget-nengnget dhâng-kadhâng nèka. Nèka. Jadi, menangis meratap saat banyak orang, tapi buas di saat sendirian. Para rabu sè kaulâ hormatè. Nangès tengnga malem. Mungkin bânnya' adik-adik remaja malem dâteng ka Masjid Raudhatul Jannah, tèngghâl jhâ' bit-abit atahajjud, cokop du raka'at. Adukan apa yang perlu kau adukan. Minta apa yang perlu kau minta. Sè terakhir, para jamaah sè kaulâ hormatè, ingat, pertama kaulâ nyampayaghi ghellâ', "Kun rajulan rijluhu 'alas sura wa himmatuhu fauqas suraya." Jadilah kau seorang laki-laki yang kakinya berdiri tegak di atas bumi, tapi keinginan dan citanya melambung tinggi di atas bintang suraya. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pimpinan hari ini, remaja hari ini adalah pimpinan hari esok. Para hadirin, para pemirsa sè kaulâ hormatè, mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Mungkin bâdâ tanya jawab ngèrèng sè hubungannya dengan judul. Ngèrèng. Demikian, terima kasih atas sampaian materi yang disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Muhammad Ghazali Bahar. Selanjutnya diberitahukan kepada jamaah-jamaah pengajian Pondok Ramadan yang ingin bertanya. Waktu sesi pertanyaan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemateri sè bhâdhân kaulâ molja'aghi bân to'atèn èngghi ka'dinto Kiai Haji Muhammad Ghazali Bahar. Ada hubungannya dengan peran pemuda, kanto Kiai. Kita selaku orèng seppo bukan hanya sekedar ingin menterjemah, tapi ingin mewujudkan potra-potrèn bhâdhân kaulâ, jhughân para seppo sè laèn, ingin mewujudkan nilai-nilai dan tuntunan sebagaimana yang sudah dijelaskan oleh pemateri ghellâ', èngghi ka'dinto menjadi pemuda yang taat terhadap agama, juga nilai-nilai yang menjadi suruhan agama itu dilaksanakan. Èngghi ka'dinto pemuda yang menjalankan perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Tapè nèka bânnya' tantangan kanto Kiai, terutama di era teknologi mangkèn, termasuk di antaranya HP. Jhughân banyak link-link yang tidak mendidik. Bahkan ini menurut kami selaku orang tua ini perlu peran pemerintah yang bisa untuk membendung adanya eling-eling yang tidak mendidik terhadap anak generasi muda kita seperti itu, gitu loh. Termasuk juga mangkèn nèka memang sudah tidak lah, jarang orang mengetahui bahwasanya minuman keras itu dilarang, tetapi kenapa kok masih pemerintah melegalkan terhadap pabrik-pabrik yang mencetak terhadap minuman-minuman keras, termasuk juga melegalkan tempat-tempat perjudian, bahkan tempat-tempat yang tidak manusiawi, èngghi ka'dinto tempat hiburan-hiburan malam, ka'dinto ghi. Lah, lantas pertanyaannya, napa kira-kira selain daripada kita berusaha untuk menempatkan anak didik kita, anak poto kita ke tempat yang baik, sementara tempat itu selalu mengejar terhadap kebaikan itu sendiri supaya justru merusak terhadap generasi muda, ka'dinto, Kiai. Saka'dinto, Kiai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Situasi sekarang mangkèn nèka memang jauh lebih berat dibanding waktu kita masih kecil. Mon kaulâ bilân ghi' kènè', termasuk panjhennengngan sè saleting bhândhân kaulâ. Nèka dhâng-kadhâng asolatta ngajhiyâ ghudhâ'na nèka maèn biyasa. Maèn sodor, maèn jhenti', napa'an karo. Tapè mangkèn ghudhâ'na, pertama, sulit mencari contoh. Sulit mencari contoh. Nomor dua, ghudhâ'na simpel, ghi' HP ghânèka. Nah, masalah hubungan bi' pemerintah kaulâ ta' onèng, melegalkan dan lain sebagainya. Tapi yang jelas, anapa jhuko' neng dâlem tasè' nèka, padahal aèngnga nèka accèn, ma' ta' noro' accèn. Padahal aèngnga accèn, tapè ta' noro' accèn. Tapè di sa'at jhuko' nèka ta' andi' nyabâ, apolong bân tasè', sakejjhâ' bi' lu-buluna accèn kabbhi. Ternyata ikan berenang di tempat yang asin. Mon ghi' bâdâ nyabâ, ta' kèra accèn. Begitu juga situasi adik-adik remaja kita. Kor jiwanya jiwa Islami, insya Allah tidak terpengaruh. Tapè mon pon jiwanya tidak Islami, nèka sangat-sangat mempengaruhi. Dalam rangka ka'dinto, dâ' ka rèng seppo cangkolang, "Addibu auladakum bisolihil a'mal." Bulâng ana'na bâ'na kalabân kalakowan sè bhâghus. Artèna aberri' conto bhâghus. Mon aberri' conto bhâghus, sampèyan ta' osa bit-abit nyoro ètoro'. Tapè mon ta' aberri' conto, ècambibi'in. "Cong, ka masjid," abâ'na dhibi' ta' ka masjid. Nah, nèka. Nah, ini kesempatan. Jadi, ikan ada di laut, di mana air laut itu asin, ikan tidak ikut asin, polana ghi' bâdâ nyabâ. Moga-moga jiwa agama dalam remaja-remaja kita terus cekak nèka. Mungkin hanya ini yang bisa saya sampaikan, nèka korang sekian menit, ngghi. Manabi bâdâ kakorangan, kacangkolangan, kaulâ nyo'on sapora sè bânnya'. Nèka adik-adik remaja, enga', kun rajulan rijluhu 'ala tsura wa himmatuhu fauqas tsurayya. Hadza minni wal afwa minkum. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الفاتحة.